Bon tardi, bon tardi. Bon bini aki na Mi Deporte 94.7. Kaminda deporte ta sentral awe, mañan i pa semper. I nos ta semper tambe di un dilanti, un rankate final. Bo sa, Bos i Boneiru te ami, huntu ku Boris, awe nos invitado tambe, sigur nos invitado nan di deporte di voleibol, ku tambe tin torneo nan i workshop. Yen ku tambe tin weekend aki, pero esei nos bai papia di dje un bes aki. Mi ke gradisí tambe tur e reakshonnan ku mi a haña despues di djarason di varios persona over di e programa ku nos a hiba. I partikular tambe ta tin un, kon mi ta splika esaki? E ta un sugerensia tambe positivo ku a bin tambe for di un persona ku a manda mi WhatsApp bisa: "Ryan, bo sa hasta el a hasi un berekening kaminda lo rekompensá ekiponan tambe for di fondonan ku tin disponibel ora ei." Anto e parti di rekompensashon ku su kalkulashon a yega na $55,000 huntu ku eigenlijk e 35,000, esaki ta mi jammer, huntu ku eigenlijk e $35,000 ku ami tambe ta tin a pone serka, esei ta pa drai dos rond etc., bo lo yega na un bedrag di $90,000, kaminda hasta bo tin ku e reseta no ta bai pèrdí, ku ekiponan tin reseta pa nan por drai, ku ta pone ku eigenlijk e subsidie ku FFB lo ta haña di 1 mion ei, si bo kita e $90,000 ei mes, bo ta sobra tin na $910. Anto atrobe mi a yega papia ku Luti kaba, mi sa ku hasta e $900 ei no ta sufisiente, vooral mirando ora bia hopi bia ora bo ta bia ku selekshonnan. Pero lokual ku mi por bisa ta selekshonnan ta great, pero bo futbòl lokal, bo deporte lokal mester ta drai promé ku bo pensa pa bai internashonal. Pasobra si bo no tin torneonan lokal riba un nivel altu, bo ta bezig ta partisipá na torneonan internashonal, pasobra bo no ta bezig ta kompetí. I ta p'esei ta importante pa bo torneonan lokal ta drai, pa bo tin un bon organisashon lokal ta drai, timnan ta kontentu partisipá, pa asina aki internashonalmente tambe bo por duna un bon resultado. Pero poniendo esei un banda, mi ta bisa akinan pa nan, mañan ami ku Boris ta den final di Copa del Rey. Personanan ku no ta komprondé, Real Madrid ta den final di Copa del Rey, sobranan di otro partido ku tambe ta partisipá, éksito, pero nos t'ei, anto nos ta bin pa gana. Laga nos bisa esei. Ke men ya kaba maña varios invitashon unda nos ta bai wak wega. Ami no ta bai wega yunka otro kaminda ku no ta mi kas. Pasobra si dado momento mes mi ke tira ke cup di plastic, pasobra mi a pèrdè. Ta den mi kas mi hasi mi kos, anto mi no hasié den públiko. Yes. Un tardi, bon tardi, mi ta kere yama bon bini naturalmente kinan dos persona sumamente konosí. Mi ta laga nan mes bisa ken nan ta, introdusí nan mes na pueblo boneriano. No ta prome bia ku mi tin nan den programa, pero semper ta great pasobra bo no sa ken ta ta skucha ayera ku no t'e awe, anto ken ta skucha awe ku no tabata t'e ayera. Bon bini den nos programa. Ta kuminsá na Joe. Bon tardi Ray i Boris i tambe na oyentenan. Mi ta e parti di volleyball i mi ta e development pa development di volleyball di Boneiru i tambe den e komishon di Norceca i Casova ku ta internashonal. Ok. Bon tardi Ryan, Boris. Danki un bia mas pa nos por ta aki nana. Mi ta Gisette Eimer, mi ta presidente aktual di BOVOBO, Boneriaanse Volleybalbond. Mi ta vicepresidente di Casova, kual ta e organisashon di Karibe. Anto mi ta den miembronan di komishon di Norceca pa ku beach volleyball. Bo sa, no? Naturalmente tur hende ku eigenlijk e deportenan lokal hopi bia, ora bo sa menshoná e nòmbernan ei mi ta suponé ku nan ta kai den mesun rango ku eigenlijk e institutonan internashonal ku bo ta afiliá na dje komo miembro, ku esakinan ta tur e nòmbernan ku bo ta menshoná ei. Pero mi ke tòg para ketu pasobra mi ta kere para ketu eigenlijk riba un promé ku nos bai kita pa e tin wikènt aki, pasobra mi ta kere banda di mitar nei nos ta bai kuminsá focus riba kiti wikènt aki. Pero mi ta kere pasa di dis den bosan logronan, anto mi a mira un remarkabel ta bosan tin den di 2024 i despues nos a sigui tambe den 2025 komo federashon di vòlibòl bosan a haña rekonosementu i aseptashon di petishon pa bira miembro di FIB den kongreso di FIVB. E parti legal ta wòrdu tratá pa aprobashon ofishalmente den kongreso. Splika nos un tiki kiko esaki ta, kimen ora bo ta bisa boso a eigenlijk wòrdu aprobá pa bira miembro di e FIVB ei, antombra kiko esaki ta trese kuné pa ku vòlibòl di Boneiru? FIP ta vergelijkbaar ku FIFA. Anto bo sa haña akseptashon pa bira miembro? Sí. Esta great pa Kiko esaki ta nifiká? Kiko e un di e kosnan ku nos ta bin ta mi ta bisa bringa pasobra e e no ta un lucha masha fásil e último añanan aki ta nos tin tres aña konsekutivo tur por por bisa konsekuentemente nos ta hasi e apelashon aki. Pakiko? Pasobra un tempu Boneiru tabata tin konhuntamente ku voormalig Antille nos tabata tin un komité olímpiko. Nos no tin esei. Esei ta e motibu tambe ku nos no ta afiliá na e organisashonnan grandi. Esei ta konta pa tur nos deportenan lokal. Dus, kiko esei ta nifiká pa bo atleta? Ku e no por kompetí en prinsipio den niun wega ku tin di haber ku olímpiko. Bo tin un diferensia naturalmente ku Special Olympics, pero pa weganan regular di nos federashonnan, en prinsipio asina ku bo yega Panamerikano òf weganan olímpiko ku tin e seyonan olímpiko riba dje, nos lo no por partisipá òf ku nos hasi uso di aho òf ku nos hasi uso via Aruba su Komité Olímpiko. Tin federashonnan lokal ta hasiendo uso di aho ainda, anto esei ta un gedoogbeleid ku sierto federashonnan internashonal ta permití na moda ku bo no e e atleta no ta keda den un diskrepansia. Pero ora ku bo yega mas leu bo kareda kaba, pasobra si bo no tin Komité Olímpiko bo no por partisipá. Simpel, esei ta feit. Awor, afiliashon na FIP tambe ta pidi esaki. Awor, nos hermana isla, Kòrsou, pa kual tin federashon afiliá na dje, aho tabata situá na Kòrsou. Dus, tin hopi. Aho ta para pa? Aho tabata e voormalig Olympic Committee di Antias. Di Antias, oké, bon, m'a komprendé. Dus riba tin sierto federashonnan ku laga nos bisa tin privilegio, pasobra bo no ke desakreditá nan tampoko, Ku tin e privilegio ku ainda ta hasiendo uso konhuntamente pa ku E esaki. statuut ku e formanan ku Of di a e nòmber. Di e nòmber at least ku nan ainda nan por haña toegang na sierto kompetensianan. Pero esei no ta e situashon pa tur federashon. Anto den e kaso aki pa vòlibòl esei no ta e situashon. Dus kiko nos a hasi? Nos ta luchando pa ku esaki paso bo ta haña un voormalig antela di seis. Caminda cu ultimamente cu nos a bin ripara si cu ta tin cierto cosnan di di volleyball di Corsou cu si a bay participa na weganan Panamericano, no na Olimpico, so bo tin cu cualifica uiteindelijk tambe p'e. Anto eri nos a puntra dicon no, no p'esey nos a cuminsa aña pasa tambe cu e ABC pa mustra bisa hey laga nos competi cu bo ta midi pa bo wak laga nos competi manera antes den Antillas. Anto Uri laga un di e paisnan ku a sali mas mion bai kompetí e ori pa e gedoogbeleid di aho. Pero esei tampoko no ta wòrdu mashá pasobra den e kaso aki Kòrsou tabata tin nos ta manehá aho. Dus Uri outomátikamente bo ta haña kosnan. Nos tabata tin un par di komunikashonnan ku Ministerio di Kòrsou, nos tabata tin ele ku e Federashon di Kòrsou kon pa nos por yuda otro sin ku nos mester hasi apelashon pafó. Ora ku e interkambio ei no a yega, no a duna su frutanan, nos a aserká na 2021, nos a aserká FIP ku Norseka, Norseka ta despues Kasova, Norseka, despues FIP, nos a aserká nan pa bisa nan, laga nos hasi e roterend anto. Laga nos hasi roterend paso atrobe bo no ke desakreditá niun pais paso tur atleta mester por tin e mesun derecho. Anto den e proseso aki nos a yega zover, pa hasié un tiki mas kortiku, nos a yega zover ku na 2023 durante di kongreso di FIP na Hulanda tabata tin tambe World Championship ayanana, nos a trese punto dilanti pakiko nos ta luchando esaki paso e atleta ta importante. E mester tin e posibilidat pa por sigui krese, anto tambe pa ku fasilidatnan ku tin di FIP, di FIP mes. Den esaki bo tin ku tene kuenta ku entrenamiento, e coachingnan, e refrisnan, nan registrashonnan, ku tur eseinan, na FIP nan tin mas posibilidat pa por sigui krese i desaroyá i tambe pa e pais mes por wòrdu rekonosé komo tal. Anto e lo a wòrdu tratá den e reunionnan internashonal di FIP kiko e posibilidatnan, si tin überhaupt posibilidat i dikon lo mester mira na es tira un bista riba esaki fuera di e 218 miembronan ku tin kaba na FIP. Esaki a wòrdu besproken, bo por bisa, den e último dos añanan. Of 2021, korekto, so ta kongreso di FIB a tuma lugá novèmber awor, dus 24, 22, 23 i 21. Dus, no ta kòrda, pero in ieder geval, kiko pasa ku na e kongreso ku nos a bai novèmber, nos a bole bekracht nos intenshonnan i pakiko nos a pidi esaki, anto fortifik'é ku e NORCECA Tour ku nos a organisá. Kaminda ku tur e paisnan ku a partisipá i esunnan ku a tende kiko nos ta hasiendo kinan i dikon nos ta hasiendo i mirando e atletanan den desaroyo di 14 aña ku tambe a partisipá na NORCECA, e desishon a kai e ora ei. Pakiko no? Pensa den posibilidatnan. Kiko ta e motibu mas grandi ku ta tene ku bo lo no por ta miembro di FIB? Anto e úniko faktor ta e Olympic Committee, kual op on the long term nos lo no tin. Mi ta bisa on the long term paso mi ta bisa ku e lo no ta bini nunka paso bo no sa nunka. Dus den e proseso aki nan a bai evaluá wak kiko a pasa, kiko e paisnan ta pensa. Anto komo ku kongreso kompleto nan a aprobá diferente okashon bisando, hey, Boneiru, nos a wòrdu menshoná mas di tres bia komo isla chikitu ku no ta miembro di FIB. Nos a wòrdu tres bia menshoná den e kongreso, Boneiru por. Kiko ta pasa ku e otro paisnan grandi? So bo tin sierto paisnan grandi ku no ta organisá un NORCECA Tour. Anto, kon e atletanan ta reakshoná? Kon e e control committee a reakshoná? Kiko nan ta pensa di Boneiru? Kiko nan ta pensa organisatores? Kiko nan ta pensa di atletanan? Kiko nan ta pensa di posibilidat di desaroyonan? Anto na e momento ei a kai e desishon. Danki, ami ta bisa danki na pa Boneiru. Ya, si bo tin ku a tuma e schouderklopje danki na nos pasobra nos a hiba un lucha lucha hopi severo. Awor aki e proseso na FIB ta hasié legal pa habri porta pa tur pais ku ta den desaroyo di vòlibòl pa por bira miembro direkto di FIB. Teniendo na kuenta ku weganan olímpiko sí ta na prerogativa di Komité Olímpiko, pero ku tur kos ku ta partisipashon bou di FIB ku no ta kai bou di Olimpiada, ku nos ta bira miembro di nan ku nos lo por partisipá den e kampionatonan ei. Huntu ku esei ku nos a haña e derecho tambe di hasi uso di e sistemanan di FIB, ku nos a haña, nos por haña mas di e derechonan di haña entrenamiento i e planifikashonnan ku tin den e plannan di entrenamiento di desaroyo di zowel refri, coaches i atletanan. Bo por imaginá bo ku awor aki dor di NORCECA nos a haña planifikashonnan pa por ta tres luna di un coach, pero di FIB nan ta kore aproximadamente un aña, caminda cu bo ta haña un development program pa cu e pais pa desaroyo di minimal un aña, teniendo cuenta cu si tin un coach bini pa un aña aki nana, bo tin mas desaroyo cu bo por conta riba mas continuidad, caminda den e development program bo tin cu destaca. Un di e programanan aki bo por lesa na of por lesa riba e site di FIB. Canada a caba hañele pa cual Canada ta progresando awor aki internacionalmente den beach volleyball. Awor nos isla chikitu ke nos atletanan intensivamente lo tin posibilidadnan, mi no ta bisa na e nivelnan ey como olimpico, pero si nan por bay crece hopi rapido n'e momento cu e legalisacion tuma lugar, anto cu nos por haña un development program di e nivel aki nana, caminda bo ta haña gewoon un entrenador cu ta bini specificamente pa desaroyo di nos deporte. Bo ta papia asina trankil, pero lokual ku ami ta ripará ta, anto di mes konosiendo kon eigentlik e mundu di deporte ta hinká den otro, esaki no ta kualke logro. Bo ta laga e zona manera ta gewoon manera, no, nos a hasi asina aki, asina aki, asta den su stem, bo no ta ni mira ku su stem ta subi djo di excited ku e kos ta, pero ami sinta aki nan ta ripará van, hepa, e lokual ku bo sa logra aki ta algu ku Mi ta yalurs kon Aruba a logra esaki pa ku futbòl. Mi ta yalurs eigenlijk kon bosnan ta logrando esaki ku futbòl, pero no di un manera negativo. So tin hende por ta yalurs negativo, anto ku envidia, ku odio. No, mas bien van hòmbu mara mas eigenlijk organisashonnan deportivo ta organisá, afiliá, pasobra lokual ku nos, mi ke disbaraketu riba dje, ta e echo riba e privilegionan bo ta haña komo miembro ku bo por hasi uso di dje. Lokual ku ami sa ta fo'i FIFA bin pa 2 aña un entrenador pa elevá tur e otro entrenadornan na Boneiru. Si manera bo ta bisa hoy, akinan pa un aña un entrenador bin upgrade Joe, upgrade king, upgrade king. E desaroyo, berdad e ta dura un rato prome cu nos por yega na nivel, anto hopi bia mi ta comprende, nos ta cay den mesun region cu Merca, Mexico, Canada, pero pa nos por yega na e nivel ey ta bira hopi dificil pasobra bo ta papiando di paisnan cu miyones miyones di hende. Pero hecho ta, si bo ta awe, bo ta ta core no, anto awe bo ta dos kilometer mas leu cu ayera, bo a bay dilanti. Anto esey mi ta kere ta importante. Cada stap ta importante. Dikon nos ta, ya, nos no tin ke reserva pasobra nos no ta masha di, laga nos bisa media of center point, point of attention, pasobra nos ta hopi enfoca riba e atletanan. Nan destake ta mas importante ku lokual ku nos a logra. Lokual ku nos a bin bisa, bin ta bisa hopi aña tambe ta, tur lokual ku nos a lucha p'e no ta pa nos. Nos ta hasié p'e atletanan. Anto bo tin rason, e envidia eifonan ta hopi haltu, lamentabelmente. Paso mi no ke ta negativo, pero rekonosementu lokal, esei si mi ta aksentuante aksentuante aki riba dje. Ta difísil? Ta hopi, no ta difísil, bo no ta mir'é. Paso bo ta haña hopi verwijt ku bo a hasi el pa bo. Awa ami no tonga volleyball mas. Sinta den tur e reunionnan ei, dag en nacht, anochi, mardugá, tres ora di mardugá pa bo por comply na e orarionan ku nan ta. Òf lanta ocho ora di meinta drenta un reunion pa bo por comply na un reunion òf un semin un seminario ku ta wòrdu duná. No ta wega. Pero nos no ta hasi el pa hasi el. Paso e posibilidad pa nos atletanan ta mas importante cu e pakico. Anto nos ta huzga tambe una bes cu bo a pone bo cabes pa haci e cos ey of bo hinca bo schoudernan bou di dje, hacié lo maximo, no hacié mitá mitá. Si bo tin intencion di hacié mitá mitá miñon bo keda bo cas of bisa bo sa kico no, lo e mai cos aki. Mi ta comprende cu eigenlijk for di bo, bosan ta tiki reserva, bosan ta in the shell. Awor ami ke reta bosnan sinta akinan como eigenlijk, mane cu mi bisa? Tin hende ku por ta yalurs i ta envidiá tin hende por ta yalurs i eigenlijk ta ke mira sigui krese. Anto ami por ta yalurs riba e manera kon boso ta funshoná komo direktiva i e logronan ku boso ta logra, pero no na un manera ku mi ta bisa, mas bien mi ta mas yalurs van ey, mara tur hende por ta hasi e mesun organisashon. Pero un kos si mi sa 100%, media por kibra i media por yuda. Anto ami ke papia over di e positivismo di ku media ta trese. Ta den e programa aki, si tin mayor ta skucha hopi bes aki ta kos hendenan ke forma parti di algu organisá. Na kaminda tin algu ku no ta bon organisá òf no tin kaminda dor ku mogelijk, bo sa, nan ta nan ta desehá for dje. Bosan ta bezig ku tur e kosnan positivo aki. Share nan, pasobra esaki ta algu ku si mi, bo sa, si mi no la haña e parti aki, Mi tapoco no sa, pero den momento cu mi ta lesa m'a lesa esun parti abao, m'a lesa djen, pasobra tin hopi mas. Nos por, nos den cuarenta minuut nos por pasa den tur. Pero esun cu ami a mira ta esun ey di cu ta e organo di mas halto, mi di wow. Pero esaki tra badges, tra Facebook pagina, whatever, haci tur esey na bo sa dicon? Na momento cu bo sa propaganda esaki riba un manera positivo, tin esnan cu ta bay ta yaluz, pero hopi di esunnan ta bay cu ta bisa, Lami trece mi yu. Anto, ma, anto atrobe nos a bay for di un temporada di, mi ta franco, nos a bay for di un temporada di volley, cu volleyball ta ta un, un, men, yena sta, yena, yena, BSF. yena sala akinan, for di un radio silence. Anto awor aki mi tin un gevoel, esey ta e sintimento cu ami tin memey di e atletanan mes, Ku volleyball ta kresiendo atrobe. Exactamente. Locual cu nos ta bisa ta wak. E m'a menciona envidia aworita cu nos ta nos ta sacando. Nos ta publicando, nos ta usando social media, nos ta bayendo radio. Op gegeven moment nos a stop di bay radio paso el a bira mas bien un defensa. Bo ta bay radio bay defende bo curpa par locual cu ta wordo papia. Paso ta un tiki negativo hopi cos ta wordo papia na Boneiru. Papia. Pero locual cu laga mi probecha awor aki. Mi ke reta. Mi ke reta. Mi ta pidi pueblo Boneriano si bo tin un yu of bo mes ke ta un atleta no bay tras di hende. Haci bo sondeo bo mes, busca drechi di kico, na unda y con i evaluá esaki. No bai tras di hende, pasobra un hende no ta yuda bo. Esei bo tin e den tur kos, na skol, den ekonomia, den kompania, den bo trabou. No bai tras di hende. Si bo ke hasi algu pa bo, hasié pa bo. No hasiel pasobra un hende a bisa. Si bo ke tuma algu positivo pasobra hende bisa, hey, volleyball ta bayendo bon, bai hasi bo sondeo, bai hasiele kaminda ku abo ta deseá. Bai tras di hende ku ta kana papia yen di kos straño, anto abo no hasi bo sondeo, anto bo ta bai trae nan. Pasobra e ta stroba abo di desaroyá den lokual ku abo ke hasi. Anto aki un par di dia por ta bo a bira mas grandi òf gewoon bo no tin tempu mas, anto lo bo haña spijt. Awor pakiko esei? Hasi bo sondeo bo mes, anto si no, lokual ku ami semper ta bisa, Papia ku persona. Papia ku doño di kurpa. Bai buska drechi kiko e kos ta kome i bebe. Pa mi papia plat, buska drechi kiko e kos ta di kome i bebe, anto e ora abo ta evaluá ku ta algu ku bo ke hasi òf bo ke laga di hasi. Ora e bon punto. Kua di bosan por bisa mi ora ei? Pasobra mi a komprondé ku wikènt aki ta un oportunidat bosan ta bai tin pa hendenan por purba Test exactamente locual cu bo ta bisa awor ey pa wak si e deporte ta pas e cadencia of no of mas con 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 mi por mira esaki? Pa bisa pa esun di e weekend aki e ta mas tanto pa e ta un clinic cu nos ta bay organisa y tambe nos tin un party cu nos ta haci un competencia. E clinic ta pa e hendenan por conoce mas tanto di e parti di e beach volleyball reglanan y tambe con e Sintimentu ora bo ta hungando un beach volleyball kon e ta, anto tambe pa sinti bo ku ey e ta algu ku bo por sigui kuné òf ku bo por otro. E ta bai mas tantu den jeugd pasobra manera mi ta hopi jeugd ta train sekamen anto nan tabata ke sinti i nan ke sa mas. Anto a base di es porque nos a disidí di Hasi esaki huntu ku e tim di PFG pa hasi e hóbennan ku ke praktik'é pasobra tin mi mes awe mi maya tres mayor ku ta yamando mi hey mi yu tin shete aña kiko por hasi p'e? Manera laga bini pasobra ta ei nos ta kuminsá ei e mucha ta kuminsá na e klínika pa siña kiko ta e deporte kon e ta E ta bai sintié n'e momento ku e por hasié, pasobra kuminsá ku shete mucha ta kuminsá dal su stapnan. Ora ku e yega den su diesdos, e por kuminsá disidí unda e ta bai. Anto si bo kuminsá ku mucha trempan, si e gusta e mucha ei, konta ku bo tin un hungador pa un temporada largu i por sigui krese den e parti 100% de deporte. akuerdo ku bo, José, ta konta pa tur deporte. Mas trempan bo kuminsá, mas mas ábil bo ta bira despues, pasobra mas tempu di praktiká bo tin. E klínika Esaki ta kompartí djasabra pues djadumingu. Splika nos un tiki mas esei. Awor mi ta tende bo bisa mas tantu pa hóbennan. Ami ku Boris por traha un grupo di amigu tambe bin pa e klínika. Kon esei tin kada den ora? Sí, tambe bo por. Yega lo mi bisa, yega. Bo yega, anto bo ta partisipá. Ta bon pa abo tambe bo sinti ku ey, e deporte, pasobra mayoria di nos wet ku nos ta foga riba un sierto deportenan so. Nos no ta bai sigui otro deportenan pa nos wet ku nos tin abilidat òf ku nos por gusta e deporte. Ke men si bo ke inskribí yega, hasié, tum'ey, Nos no sa nunca bo ta un di hungadónan. Amo sa di Boris, pero ami gusta volleyball. Mi gusta volleyball, mi ta bon den dje tambe. Di no di gaña, pasobra si mi bin mañan, mi sa bon bon ku mi ta spanta djo, pasobra e ta bisa mi bon, ta di unda e guy ke sali ku tere techniek na ei, pasobra mi ta saka balo ku man plus pia. Talento, talentonan skondí. Sí. Mi ta, mi ta, mi ta kontento ku Ryan bisa pasobra lo mi ke bisa ke Ryan suyo tambe bin un bia. Mi ta weta su abilidat ke tin huntu ku Ryan. N sa nunka ku nos tin otro un tata ku yu den banda ku por reta bisa hey, tata ku yu, laga nos pan wak ta bai. Great. Si mi bisa boso algu ora nos ta bai Cruz last day, tur port ku nos a ba nos ta tin un grupo di Merka anto ta tin un team un par di un manera un famia di NFL, ku e ta ègt di scout, e ta hunga kaba pa un team profeshonal di NFL. Nos ta ta ba bai hunga volleyball, nos ta ta buska na e paisnan unda tin volleyball vèlt Pa nos por competi contra otro, e competitiveness ta e locual cu mi ta gusta mas tanto. E ta eigenlijk futbol, volleyball, basket. Berdad ta e tres ta e locual cu mi por hunga tambe, pasobra mi ta gusta competitiveness di baseball tambe, pero mi por. Esakinan caminda mi por, pero atrobe nan mi dici wak akinan pasobra mi ta mira akinan tambe logranan ta bijvoorbeeld e ultimo sports expo cu a bay esey. Esun a bay Extraordinario pa mi bisa. Konta nos, extraordinario splika esei. Extraordinario. Pasobra bo ta usa palabranan dificil, juffrouw. Ay, mi Dios. No, dikon extraordinario? E pasion i bo ta les'é den e muchanan karanan. Bo ta les'é den nan body language. Anto ta p'esei nos ta hasiel. Nos no ta hasiel atrobe pa nos, pero simpelmente pa mira kon e reakshon di e personanan ta, e muchanan den e kaso aki, so hende grandi tambe tin bia ègt bo ta keda asombrá di e vrijheid ku nan ta mustra ora nan ta riba e tereno, den kaso beach volleyball nos ta papiando over dje, kon nan ta reakshoná hungando beach volleyball. Kòrda bon, beach volleyball no ta fásil. Dikon nos ta enfoká riba dje? Paso e ta un abilidat di dos persona so, kual ta hasié laagdrempelig ku la manera Joe bisa awor ei, tata ku yu, mama ku yu òf mixto, un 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 ouder ku un yu ta yega òf gewoon dos mucha ta yega, laga mi hunga un pòchi vòlibòl. Mi no ta dependiente di e seis hungadónan. Naturalmente nos ta kubri tur dos disiplina sí, pero awor aki enfoke ta hopi riba beach vòlibòl. Bo téknika ta bai mas dilanti, pero e ta stimulá tambe pa bo bai mas dilanti, paso di baina e no ta un individueel sport. Ke men di si ami no presta, mi pareha no por hasi nada. Ora ku nos a mira esaki durante Expo, kon muchanan di diesun aña, muchanan di ocho aña tabata kore trai bala den santu, lokual ku nunka nan a hasi. Anto saka e man links, rechts òf e pia. En bèrdat el a pasa. Anto bo ta keda wak ègt ku un Bo no bo no por expresa locual cu bo ta sinti na e momento ey ora bo wak con e muchanan ey ta core riba e veld di santo ey. Awor conta cu boso oki nos ta papia over di beach volleyball. Tin anto ora mi ta comprende beach volleyball ta dos so. Ami personalmente e manera cu ami tunga beach volleyball ta style di zal pero riba beach. E mesun mesun style di cinco contra cinco ey riba beach Pa bo sa bo tin mas hende envolví, paso si no ta dos hende bo tin ku warda, anto hopi bia ora bo ta ku un grupo grandi, anto beach ta un kaminda ku bo por yega, set up bo palunan, set up tur kos, bam, ban hunga. Ya mi hasi e challenge pa bo. Ora bo ta seis riba veld, paso esei e parti mi gusta masha, ora bo ta seis riba veld, e kompetensia ta fuerte. Si. Pero kuantu hende ta hunga volley? Uiteindelijk. Ja, ta depende si e bala bin bo direccion. Tres hende. Si. Paso ta tres toke bo tin. Si. Tres hende. Ora ku bo ta dos, ta bosnan dos so. Si, bo tin ku move mas. Ke men di e ta mas intensivo, bo teknika ta bai dilanti. Ora bo ta kla ku esei, si bo domina esei, sala ta bira baby pa bo. Pero e ta stimula tambe dikon e dos, paso ora ku nan ta hopi, manera bo ta bisa, pasobra king of the court. Ke men bo ta roler. E ta keda intensivo pasobra bo ta keda kore ba kada bes. Esun ku laga e bala kai tin ku ba pa e siguiente subi. E bala ta keda bula. Keep the ball flying nos ta bisa. Bo ta keda keda roler keda roler na moda ku e bala no por para ketu. Ke men di ora ku aba laga e bala kai e service ta biniendo kaba. Ke e dosnan ku ta para aina no por para. Nan tin ku sigui. Mi ta imagina, mi ta por bolbe voorbeeld, mi ta imagina mi con e ta, men eigenlijk dos ta para kla kaba, asina ku algo pasa otro dos Bo ta haña un rutinario hopi intensivo pa cual ku bo no ta para ketu. Anto locual ku nos a ripara tambe den sala ta ku ora di seis si abo no tin gana yunga bala we, bo ta pidi nan ku e tur bala pa bo. Ora ku bo ta dos, no tin e fiesta ei. Ke men di bo mester, ke men di si ègt bo no ta bo dia, E ta bira bo dia of lo bo no subi tereno pa eskoho. Kon bosnan focus ta ori? Pasobra bosnan ta responsabel pa tur dos vòli. Sí. Kon bosnan ta verdeel e focus aki entre sala ku ku Top Beach? Anto kon esaki tin ka den otro? Ma bo wor aki nos a focus mas riba e parti di beach. Tin un motibu ku bosnan hasi esaki? E motibu ta ku lastu ku nos tabatin un reunion ku nos a pidi pa tur hende teamnan ke inskribí pa nan inskribí, nan no yun no a inskribí. Ok, esei ta di sala? Sí. Ok. Anto e parti di otro teamnan ku ami ta manehá sí ta t'ei, pero otro nan no inskribí, anto nos weta ku no tin e teamnan ei ku ta inskribiendo, ta mirando e kresimentu di beach. Anto e ora ei bo tin ku wak riba esun ku ta kresiendo. Anto esei nos ta hasi ora ei. Anto te awor aki pa nos weta e realidat, e parti bich ta kresiendo dia pa dia. Dia su dia nos ta haña mèldenan ku hendenan ku ke drenta, ku ke bin kuminsá train. Pero e fasilidat atrobe ta kai chikitu. Anto ora ei, den mi ta disponde, ma pasobra mi a mira un kaminda skibí, mi no ta kòrda mas, mi a disi lesa riba riba, 56 miembro nobo òf 56 miembro total a bin aserka? Nobo. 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 Ami ta disi hasi mi kalkulashon ori, pero ora ei einan bo por forma kaba, si ñuende no ta malu, sinku tim di zal despues. Klopt. Paso, bo por kuminsá ora ei, mi sa, ami ta bisa bo sa ki pa hasi, pero si bo kuminsá e popularidat subi di fòli. Bo ta haña sufisiente hende interesá ku meimei nan tambe ora en plas di bo bai buska seke ekipo bieu nan djo, bo ta kuminsá buska kon bosnan aki nan ke ser un tim di vòlei? Wak, esei ta juist Pasobra e. hubenil por ta kuminsá kon U 12 bijvoorbeeld òf U 14, a menos ku nos hasi ku. Esei ta eigenlijk e planifikashon. Wak, nos tin dos diskrepansia. Nos tabata tin un diskrepansia basta grandi ku fasilidat di Santu, kual ta outdoor, beach volleyball, anto nos tin un diskrepansia grandi ku fasilidat di sala. Pasobra na Boneiru ta un sala tin. Pero den e sala ei bo tin basket, Bo tin pickleball, bo tin futbol. Pickleball a kabi bin? Sí, pero e sala ta di boek, volgeboek, mayoria ta di zaalvoetbal. Pero ya, tin hopi actividad den un di e salanan cu nos tin na Boneiru caminda bo por practica zaalvolleybal. Si bo logra haña dos dia, anto e horarionan pa e edadnan aki, horarionan cu nos por haña ta ochor. Ke men di si mi bai ku un 12, ochor dje anochi, e no ta bai. Mayor ta bai bisa bo no, e mucha tin ku bai. E tin ku bai skol. Dus esei ta un parti ku pa kual ku nos a wijk uit bai Santu paso eur si nos por bai ku nan na orarionan sano, saludabel pa un hoben di u 12, u 13, 14, 15, 16, 19. Anto nos ta sigui nan dor pa esunnan dje anochi. E pakiko tambe ku bo ta bisa nos por formashon di e sala ta ku Ora ku nan ta den Santu, atrobe nan ta desaroyá nan téknika, ke men di ora ku nan yega den sala, nan ta nan tin mas abilidat pa por funshoná den ekipo, paso nan no ta para wak otro. Anto durante e téknikanan ku nan ta praktiká riba beach volleyball, ora nan drenta den sala, atrobe e ta bira un kuki pa nan, pa e simpel echo ku nan tin sufisiente práktika kon pa kore, kon pa dive, Kon pa pas e bala, anto sa ku e bala mester yega kaminda e otro hungadó ta. No tir'é den laira anto warda wak kua di e seisnan òf e otro sinkunan ta ku e bala. Dus den e pida ei nos a bisa si nos enfoká, so nos a tin John Kessel na Boneiru, un di e coachnan mas grandi mundialmente. John di ku John a sugerí esaki tambe pa desaroyo di e atletanan yòn. Kuminsá ku esaki, si focus riba esaki tambe, na moda ku nan ta prepará pa sala. Su yu hòmber ta hungando Bundesliga na Duitsland, el a kuminsá den beach volleyball. Huntu ku tur esaki, ora ku bo wak kon e muchanan ta desaroyá nan futuro pa mañan, so esei tambe nos ta tene kuenta kuné, ku scouting, futuro di estudio. So, mayoria di nos yunan ta sali ku 17, 18 aña, 19 aña, nan ta sali for Boneiru. Hungando beach volleyball, Nan por bai tur kaminda di mundu sin stòp e e deporte ku nan a skohe p'e. Ora nan ta hunga di sala nan ta dependé di un tim pa tuma nan. Uno pa nan esei ta promé. Di dos ta pa nan por sigui praktiká e deporte ke òf überhaupt subi un wega. Pasobra hopi bia nan ta pone nan riba banki pasobra nan tin ku konosé nan hopi e muchanan ta frustra en kosta tèknis e no ta masha agradabel pa nan ora ku nan bai studia. Pero beach volleyball kualke kort Unda ku ta mundialmente ta un pareha bo mester ke men nan por sigui hunga e deporte aki, anto konforme nan ta e omgeving ta mira nan, nan por yega sala bek. Ok, mi tin un pregunta no. Paso e ta due, ami ta e ta duel mi kurason pa tende awor i ora bo ta bisa mi e mayoria di sala ta okupa pa zaalvoetbal, m'a traha mi kara dikon, paso ya kaba tur nos tin manera seis, ami ta bisa ku manera ku ta. Tin seis vèlt di futbòl, e seis vèlt di futbòl ei ta okupá nònstòp ku futbòl. Nos tin un sala ku mester kompartí, anto nos ta yena esei tambe ku futbòl. Anto ora ta ki ora otro deporte ta entra. Pero mi ta bai, mi mi un einan mi ke bai. Pero mi ke disi mi remarká ku ami ta haña esei un tiki pekular ku e ta sosodé asina, pasobra mi ta kere tur eki tur deporte mester haña e mesun oportunidatnan. Si tin seis veld aya banda, apesar cu ta futbol, futbol ta keda futbol. Ora cu tin Cruyff Court tambe. Riba dje, si, si nos a conde Cruyff Court nan. Danki, danki mevrouw. Bo ta skerpi, pero esey mester. Pero esaki no ta, mirando e membresíanan cu bosan ta crece aki, e logronan cu bosan tin, esaki no ta abri porta cu bosan por yega na Indebond bisa nan, wara, nos ta miembro akinan di FIB. Mi ta bisa e bon, nos tin 56 miembro ta bin serka hubenil, nos ke kuminsá nos ke kuminsá desaroyá hóbennan di vòlibòl pa eigenlijk establesé e futuro di vòlibòl na Boneiru. Pero apesar ki nos mester di fasilidatnan. Sí, esei nos a papiando ku Indebon. Nos ta buskando tambe pasobra nos, mi por bisa tambe, nos tin un kort ku nos a haña serka Norseka FIB. Internationale Court ku nos no e ta un tereno un veld un veld un veld di vòli internashonal esei kos e ta un veld ku nos por monta den un kaminda den un sala òf den un lugá ku dist nos hay un dak ku nos por pone e veld ei e ta internashonal. Ku nos ku nos a haña ku seka nos seka ku FIP ku nos por harm'é un kaminda ku fòli por sigui tuma lugá riba un vèlt internashonal. Ok, si mi por dis, pa mi por pa mi tene, lastu ei ta tin weganan interinsular di skolar, nan sa bin ku un vèlt manera di basketbal, manera preharmá ka. Korekto. Algu asina bo san kimen? Si, nos tin e. Wow. Nos tin e, nos a hañ'é. Pero, Pero, ok bon. Nos tin un sporthal na Boneiru. Si. Si nos arma e veld aki, e veld aki ta cu e sporthal completo. Completo. Ke men di eury ta e disciplina di volleyball so por tuma lugar. No separa me den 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 cos, unico cu ta pidi ta e facilidad. Facilidad. Y e, wak, laga nos ta franco, pa cada un veld nos tin cu conta 800.000 dollar pa cada bes cu haci yerba di futbol y tur esey. Correcto. Locual cu volleyball ta pidi ta Un dak na mi cu un vloer. mitar, mitar, no, pasobra mi ke, pasobra mi ke tribuna tambe, pasobra ora bo bay organisa bo mester di cu na mi mitar di esey, na mi 400.000 dollar, na lugar di tur e 800.000 dollar cu tin eyfo caba pone riba veld, na mi 400.000 dollar pa mi ta un facilidad Ku tribuna, ku lugá pa mi bende ku e kome, ku e bebe, ku mi por atraha hende, ku mi por kuminsá desaroyá riba e futuronan di Boneiru. Nos ta bezig ku e proseso aki zowel pa sala i pa beach for di 2019. For di 2019 e proseso a kuminsá. Bo no ke sa. Bo ta komprondé e reservashon? Sí. Ami ta bisa. Problemátikanan, pa mi no yam'é challenge, pasobra ta problemátikanan ta nan, ku tin na Boneiru pa ku nos desaroyo ta nos ku nos mes. Pa e simpel echo ku ora e posibilidatnan sali, ta nos mes hendenan ta saka pia. Anto esei ta e doló di mas grandi. Pasobra e desaroyo di beach volleyball foi 2019 tur kos tabata kla. Huntu ku e coachnan internashonal John Kessel, Juan Cartagena, nos ta papiando di nivel kuater ku nivel tres di FIP ku tabata na Boneiru pa tres luna. Nos a hasi e sondeo di e posibilidatnan pa ku e kanchanan di volleyball di Santu pa ki motibo? Paso e sala lo a sali 1.8 mion. Anto nan a bisa sala ta muchu karu, dus laga nos konsentrá riba beach paso ta e santu ta esun di mas karu, anto tur lokalidat bo tin bo ta habri har harma letterlijk un baki yené ku santu pone e postenan. 2019 Aña pasá aprel a bini e promé kancha di beach, mi no ta yam'é di vòlei, so e ta di Indebon, anto e ta e ta pa beach beach sports. Anto el a wordo e ta maneha door di Indebon, anto e facilidad ey riba ta pa beach volley y beach tennis. Tin su historianan cune, pero e cancha ey, mi ta ripiti, e cancha ta di Indebon, anto e cancha ta habri pa tur hende cu ke practica deporte di beach, zowel beach volleyball y beach tennis. Anto eynan mi ke accentua, por fabor, No beach football. Dikon mi ta bisa esaki? Paso tin hendenan ku a subi hunga beach volley riba e un kancha ku tin aki, ku tin ocho vèlt riba dje, anto e style ku bo ta tira gol den un gol di futbòl no ta adekuá pa bo usa riba e e netnan ku tin pa pichènes ku beach volley. Purba respetá e un fasilidat ku tin na Boneiru pa e deporte aki. Tin sufisiente pa bo por praktiká futbòl. Nos ta nos ta kontentu ku tur deporte ku tin na Boneiru, pero tene un tiki rèspèt pa e tiki fasilidat òf e un fasilidat ku tin pa e otronan pa nan desaroyo tambe por sigui. Pasobra ora ku nos no tin esei mas, nos no tin nada. Anto e hungadónan di vòlei no ta hunga E otro futbòl. deporte. Lokual ku mi ke bisa so, m'a mira Boris a, ora bo sa mira Boris a siri, ta ta kita e tiki di mi tempu bisa mi mi tin ku Si, oh, lokual ku mi ke duna e sinku minüt, ami souiso mi no ta bai toke pasobra ta tin un parti tambe ku mi mira ku eigenlijk bo sa un invitashon p'e aña ke tobe organisa toernooi pa Norseka, plus m'a tende otro nòmber difísil, pero Si mi bai, si nos bai kuminsá einan, e par di minuut ku Boris a duna nos, e nos no bai yega. Mi ke pa bosan duna indiká awor aki lokual ku bosnan ke bisa komo último den e par di minuutnan aki, serando na bosnan na palabra. Ok. Mi ta kuminsá di e parti ku nos tin e wikènt aki. Na tur hóben ku kier hasi e deporte di vòli, nos bisa e beach vòli, nan por yega. E orarionan riba Facebook, nos tin e flyer. Nan yega, nos tin e clinica, nos tin hende cu por duna bo splicacion di e deporte y tambe si bo ke dun mei cu e parti di deporte den momento ey bo ta forma dos un duo, bo ta subi bo tin teamnan cu no ta duro cu bisa cu ta comienso tambe bo por challenge cu nan. Pa hende grandinan, bisa adultonan tambe cu ke yega. Nan ta welkom. I un kos mi ta reta un kolega ku semper ku ta bisa ku ta reni, 50 plus mi ta wak mi sa keda ku vakansi. Pero ora ke yega el a bisa mi ku e ta bin pa 50 challenge mi, anto wak mi ta challenge Ryan tambe pa e 50, maske mi sa Ryan yega ainda si. Pero pa bini pa nos por challenge, anto pa algu ku Ryan a bisa ora kuenti esun di e tournament. Segun ku tur hende mi tende e riba nos Facebook nos a pone tur lokual ku tin mi tambe ta share kaminda ku Norseka i Katsova i Norseka Katsova i FIP a menshoná ku nan ke trese un firma un akuerdo pa 5 aña. Pa organisá Esaki. Pa torneo. host e Host. Anto den Pa host e Norceca. Norceca. Anto esaki ta trese tur e e e e e atenshon internashonal tambe pa Boneiru. Nos ta Korekto. papiando over di sportturismo. Bo ta Sa komprendé ora ki ki mi nos ke ta men, si, wereldwijd ta bekend. bo ta komprendé ki mi ke men ku lokual ku bosan ta logra ta grandi anto bosan ta hasi bosan ta sinti ke den ku kara serio. No, pasobra nos tur hende nos ta hopi trankil lokual ku nos ta hasiendo, nos ta hasiendo pa e hobennan i pa Boneiru i nos no ta sali hopi. Tin kon pasobra nos ta focus hopi riba e reunionnan tambe di cu tin pasobra casi pa luna of pa circulonan bisa cuartalnan nos tin reunionnan cu nos tin cu sigui. Anto cada reunion bo ta keda tende Boneiru Boneiru anto na Portugal ora cu e presidente saliente cu a sinta awor aki Osuedo a sali bisa Boneiru Ta e pais chikitu pero ku un mina di oro. Ban mua yuda pa nan tambe por sigui krese. Anto e kos ei sintá den e stul ei, mi wowo a bas ku awa. So mi ta bisa na Boneiru mes nos no ta wete un hende djafó internashonal ku nunka ka bin Boneiru ta wetando kiko e organisashon di Boneiru ta hasiendo i ta Cargando, no carga ta bisa con e hendenan di Boneiru nos aki ta, anto kico nos tin di oro cu nos no ta garandi. Locual cu mi ta bisando awor aki ta, esun cu kier, pero ami ta reta tur hende, manda e coki pa mi pa Clark Abraham. Ami mes ta bay papia cu bo. Sa, Terrence ta un guy cu mi por papia cune tur ora. Ami ta haña Terrence un great guy, men souiso ora mi topa Terrence mi ta bisa, ey, bo bo a mira tur e logronan di volleyball? Ku esei tin kane otro, pero nos diputado di deporte ta un tiki mas difisil pa haña, asta pa nos den programa aki. Pero mi ta kere e volleyball ta yega un momento ku mester haña su atenshon debidamente si. Si, i tambe nos no ta solamente den parti di FIPSO, no, nos a yega te asina leu ku parti Hulanda den e parti di akademi di Hulanda, mi a kai aden ku mi ta yudando tambe, ke men di nos ta Un dirigente ku ta trahando pa bienestar di e deporte, no pa nos pa personal, pasobra personal nos mira. Ami e edat ku mi tin awor aki mi por di subi dal un bala, kore ku e muchanan, pero mi focus ta pa guia e muchanan pa mañan nos por tin. Hoben ta e kos prinsipal pa mi. Esei nos ta kompetí ku otro, esei nos ta kompartí ku otro souiso. Bon, e biaha si mi ta kere bor esei sa kara wak mi smiley. No, mi no por laga di trece e pida aki dilanti paso wak. Locual cu ta mas hopi hopi importante banda di nos atletanan, so e ta banda di nos atletanan, ta nos refrinan. Nos refrinan, un di e logro grandinan cu mi tin cu menciona ta cu finally cu e logro cu nos tin na FIP, nos a logra registra nos refrinan di Boneiru den e sistema di FIP. Kiko esaki ta nifiká pa nan? Ku nan tin posibilidatnan pa sigui krese, nos por manda nan kurso i nan por hasié nan profeshon. Kiko esei ta enserá? Ku si na momento ku tin un kompetensia internashonal, nan ora ku nan a krese, nan por haña un oproep pa ta refri na un di e weganan aki. Esei mi no por a laga afó. Wikènt aki, pa mi sera, wikènt aki. Yega. Si bo inscribí bo ta bo ta do mee cu e competencianan mes. Si bo yega anto bo no a schrijf in bo ta do mee cu competencia pa pa bo a practica e wega anto djei nan tin e clinica. No keda sin yega, paso lo bo sinti su falta, anto si no cualke cos manda nos un un mensahe, nos lo hacié un bia mas pa bo por ta Mi bes, mi a haci un ingreep chikito aki patras, mi ta kere, mi no por du mei pa weekend aki, pero mi ta kere ta bay tin mas bia, anto mi ta gana drop bay, anto Joe wak un partner bin cune, pasobra ami ta dos partner chiki mi tin cu ta keda rulé rond di mi. Ami tin Randy, Randy, ami cu Randy contra di. No, ami ke bay contra Randy, den tur con mi ke bay Si, contra Randy, mi ta warda Randy bin fo'i Klein Curaçao mi tambe ta ay. Bon mens, mi ta ke yama boso danki, esaki ta tur pa e programa awe. Un saludo tambe pa mi brother Juni Gela y nan cu semper ta traha pa alma y cuerpo den parti di In The Bond tambe. Ta mi hende nan oh. Ok, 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 nos a yega merdia aki momensa e barika kuminsa gruña, e rishi kuminsa krishi, para ketu, kuminda bai drei, unda mas i nada menos ku no ta na Omira's Catering. Awe ruman djabièrnè, tende aki, karkó stobá, mitá galiña den fòrnu, baka stobá, ata pa tur esnan ku gusta aki, yambo! Mochi pikuditu, mochi yacht i filèt di mulatu ku sòpi kabritu ku sòpi yuwana. Pa bo por bo sa i nan bo ta ña sea ku aros, sea ku batata, sea ku batata batata fresku, batata fresku halá, sea ku òf ku pusnasi si òf no, ku bèrdura òf salada bèrdè. Esaki ta na Omira's Catering, app òf yama na 780 28 80. Para ke tu weekend aki bo por pasa keda sin pasa na Dushi Taste, Dushi Flavor Taste Corner. Dushi Taste Flavor Corner ta duna bo mahinta nan tin nan parti di breakfast ku ham and eggs, broodje kip curry, kosnan krioyo tambe merdia ku baka, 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 kabritu, galiña stobá, tin lomito, tin barbecue, tin sòpi kabritu, rabi baka, sòpi mondongo, sòpi marisco, ai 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 para ke to amo Dushi Taste, Dushi Flavor Taste Corner. 717 119 65 òf 795 86 56. No lubida tambe, na mi abri esaki pasobra pa mi no lubida nan, un ta tur webu ta kualke webu. E webunan di win ta dushi ruman. Bo mester a pasa kinan seka yama win na 777 50 12. Bo ke bai vakansi i sinti bo sigur? Niun kaminda mas i nada otro ku bo no por yama ku no ta SSS Security, yama Marisol of Benito, nan ta atende bo i duna bo prijs na baka flaku. Yama nan na 717 81 25 pa tur bo kosnan di print, fax, sea trrrr, plastificeer, mapa, vergroot mapa, na unda bo mester ta. Na Obersi Group Bonaire. Obersi Group ta ofresé tur e servisionan aki i mas. Pasa serka nan ayenda na Kaya Grandi 72 òf yama nan na 717 87 41. Pa tur bo karganan ku bo mester akinan na Boneiru, de for di unda ku ta di mundu ku bo mester, unda ku bo mester yama promé pa bo sa, ta Rocargo Services. Pasobra einan nan ta yuda bo yega bo karga te den bo por di kas, pasobra nan tin delivery tambe. Nan ta hasi be te paden. Mi bròder Michon tin miedu de konei. E ta tra ku al mi kurpa pa asina ke abo paña bon servisio. Yama Rocargo Services na 717 6502. I no lubida tambe e gran pero gran baratiyo ku tin ayanan na Bonaire Superstore. Nan tin te ku 70% deskuento riba tur kosnan elektróniko. E sale aki ta sigui durante tur e dianan aki. I tende aki, nan ta abrí mañan. Ku ta djasabra, nan ta abrí dia 30 i nan ta abrí dia un, fo'i dies or te seis or. Para ke tur ruman hendenan ku ta hasi wega? Bende nan ta bende, paso baratio tin. Esaki tabata tur pa awe, nos ta ei atrobe otro siman den e programa deportivo i saludos. Peters Distribution Bonaire.